Parlamentu Nasionál sei halo fiskalizasaun ba ró Haksolok iha Portugal. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públikas, Cedelizia Faria dos Santos hateten, Komisaun C tau ona iha ajenda atu desloka ba vizita Asembleia Portugal nian, nune'e mós halo fiskalizasaun ba ró Haksolok, hodi buka hatene situasaun loloos ró ne'e nian, tanba governu gasta ona osan barak, maibé seidauk iha rezultadu. Primeiru ami sei bá haree Asembleia, Parlamentu ne'ebá. Ami mós atu iha planu atu halo ba vizita ba ró Haksolok. Tanba ami atu haree tanba gasta ona osan barak, ró mós seidauk mai, tanba ne'e mak ami-nia planu ida mós ami sei bá halo vizita ba fatin ne'ebé mak produsaun hela ró Haksolok ne'ebá, ami sei halo mós reuniaun ho ekipa sira ne'ebá, atu rona problema ne'e halo sá, ba oin ita bele rezolve ka lae, em termos de orsamentu maka problema ka, em termos de relasaun maka problema ka. Entaun, ida-ne'e papél Komisaun C ne'e, tanba wainhira orsamentu selu hotu ona, 34 milhões ne'ebé mak selu hotu ona, ami presiza atu bá haree ida-ne'e. Iha fatin hanesan, xefe bankada Fretilin Aniceto Guterres fó apoiu tomak ba fiskalizasaun Komisaun C nian ba ró Haksolok, hodi buka hatene kauza loloos, tanba antes ne'e mós bankada Fretilin husu ona atu halo auditoria ba ró Haksolok. Nu'udar xefe bankada, ami apresia, tanba ha'u mós hola parte, sei hola parte iha komisaun ida-ne'e. I tan duni programa ida-ne'e duni. La'ós estudu komparativu, maibé aproveita estudu komparativu ne'e ba haree tan, ba haree ka, ba vizita ró Haksolok iha fatin ne'ebé ró ne'e prepara hela ne'e, sei ida-ne'e di'ak liután, i tanba ne'e, tanba ida-ne'e programa ida-ne'e duni, mak ha'u mós hakarak hola parte, iha. Ha'u membru duni, membru Komisaun C, ha'u iha direitu para atu la bá, ne'e. Mas ha'u hakarak hola parte ne'e tanba programa ida-ne'e duni. Portantu, la iha problema, seja bem-vindo i di'ak liután. Kuandu Komisaun C la'ós halo auditoria, maibé bá haree rasik ho matan i bá rona rasik problema ne'e iha ne'ebé. Rekorda katak ró Haksolok ne'e inaugura iha Portugal iha tinan 2017, ho kustu millaun 30, maibé nunka entrega ba governu Timor-Leste to'o agora. Kazu ne'e formalmente entrega ona ba Ministériu Públiku iha Dezembru tinan 2014, hafoin dékada ida ho impase no krítika. Haree ba gravidade kazu ne'e, Komisaun C Parlamentu Nasionál responsavel ba fiskalizasaun finanseira prepara hela misaun ofisiál ba Portugal, hodi vizita estaleiru ne'e no analiza didi'ak problema ne'ebé enfrenta. Adriano Verdial, Bendito Abadi, GMN.